ofezekileyo umsebenzi ufezeka kuthini kugqibeka ne umsebenzi ogqibekileyo kaKristu umsebenzi ogqibekileyo into ekuthiwa igqityiwe igqibekile loo nto leyo ayifuni ukongezwa ayifuni uncitshiswa ane gqibekile qha igqibekile qha igqibekile ayifuna into umsebenzi ozakwenziwa nguKristu empilweni yakho izaba umsebenzi ogqibekileyo ndana uKristu ufuna nje inhliziyo yakho kuekhona okholo ikholelwe lento ayithethayo ukuba yena wenza umsebenzi ogqibekileyo ukholelwe kulonto ukuba nyani izokwenzeka funda ntombazana wafumana inkululo engunaphakade ngokuthini class yes verse 13 ukuba igazi lenkomo nelebhokhwe nothuthu lwethokazo lufela abazinqambi lungcwalisela ekuhlambululeni inyama lobeka phina ukugqithisela lona igazi likaKristu owasisondeza ngomoya ongunaphakade engenasiphako kuye uThixo ukusihlambulula isazele emisebenzini efileyo ukuze nikhonze uThixo ophilileyo thandaza oh Jesus yes Jesus lona lenza isigigaba kwihlathi laseLibanon moya oyingcwele inkulu yemesidare layenza isaqhwithi intlango yaseGadeshen ngalo ke babantu ambamba yenzinto inganelwe sinjengenhluzela eyomela amanzi kanjalo ke umoya wethu womele lona linguThixo linamandla lingwalise usisikelele ngalo egameni likaYesu waseNazaretha amen Jesus hlala phansi ngeke asimamela ke yena uKristu ufike wayena umkhulu umbingeleli ke ngumuntu wamaphambi koThixo babakhona babingelela babesima phambi koThixo ngaphambili mayingabindele ntshumayelo ncethe manje haleluya mayingabinde asiyapha mayingabinde ngifele ngiyithi nje asihambe sekwenzeke egameni laseGazini likaJesu haleluya amen kuba bingelela bese babesima ngaphambili babezingcwalisa okwexeshana umbingeleli amenkonzweni ezingcwalisile ephethe igazi lenkomo nelegusha nelebhokhwe ngoba kwakusithi abantu mabaxhele baselo gazi kumbingeleli ukuze ayobangxengxezela etempileni abantu babengangeni bona etempileni babesihlala ngapha ngaphandle ikhona intambo abalungisa isikhona that khawuleza please get speed ba fast yeke yo yincinci yo imaka ncinci nje ungapanic
Oh, Jesus. Yashumayela. Yathini? Yashumayela, ngeke ngithenge. Ngeke ndishumayela. Shumayela kana ufundisa usuzupeni. Ngeke sangenayo ke umbingeleli. Ngeke sangenayo umbingeleli. Apha singeni sakhe ubhingela intambo. Ubhingela intambo. Uphethe igazi. Lebhokhwe nelegusha. Uyangengezela ifemeli zonke ezilapha ngaphandle kwetempile. Ngexesha angene etempileni. Ungena kwindawo engcwele. Apha kuye ubhinqele intambo. Le ntambo inanzinto ezikhonkqomayo. Abantu aba bamenzangenile, aba bantu bava ezi zinto ukuba umbingeleli usaphila ngaphakathi. Hey. Bava izinto zikhonkqomayo. Ukuba umbingeleli usaphila. Ngexesha asebenzayo ngeligazi lenkomo nelebhokhwe zelezi family yena asebenza izinto ziyakhonkqoma. Zilapha singane kuye. Yilento nakunamhlanje ubona amadoda ashumayelayo waseziyoni naseRoma naseChurch enezinto ezizihulu azibhinqileyo enza laa nto yayisenziwa ngababingeleli. Sure. My Jesus. Oh, Ngelishwa kanti ngale mini yanamhlanje umbingeleli ungene endaweni engcwele kanti unevumba lesono. Indawo engcwele ayimelani nesono. Umbingeleli aphuphe, ukuphupha kwakhe iyaphela into ekhonkqomayo. Kakabiphelile umbingeleli nakhona ngaphandle abazalwane, hayi abazalwane baphelelwe ngamathemba. Bathi kutheni nasingayiva into ekhonkqomayo ngabe usaphila nalo mbingeleli. Into abazawuyenza bazawuthatha laa ntambo, thatha intambo, bazawuthatha intambo, babeqhulelele intambo, bazawuthatha intambo, bamtsale ngayo, baphumele ngaphandle ngoba babanjwe ngumthetho wokokuba bona ungena bona benezona endaweni engcwele befune bamngene laa ndoda. Yalayo laa ndoda ingenileyo yalisho ayingenanga inabo ingcwele yaphuphela ngaphandle etempileni. Sure. Ukuphupha kwayo bayirhukela ngaphandle. Ezo family zonke zihamba ziphelelwe ngamathemba. Endaweni abambingelelayo singengezela sisithi sinethemba imali zizoba khona sikwazi ukulima sibaphile abantwana bethu siphile ezindlini. Umbingeleli uzothuma sephuphile yokuqala. Phela amathemba. Bhayibhile yakuthi ngenyama kaNkulunkulu wenza uThixo uthanda kwakhe ihlabathi. Tawenza unyaka wakhe kuphela wamzele uJesu ukuzaze ezantsi emhlabeni azogqama kushela zonke izono zethu. Ithi wangena kwabakanye kweyona ngcwele kangcwele ingengalo negazi lenkomo, ingengalo negazi lethokazi, ingalilo negazi lebhokhwe. Wangena kwabakanye elile lakhe igazi Yesu. Haleluya. Bazalwane sizovakalisa uYesu, sizovakalisa amandla kaKristu. uYesu ngamandla kaThixo sizovakalisa yena. Wangena uJesu, wangena angenani kwakhe
emzimbeni wakhe. Yo. Ay, Jesus. Kana sithi lo kubani nalowa ukhuza kwakhe umuntu uvuka inyama yakhe ivuke aphile izifobo zaziphuma izifobo sidumule sitake kude imilwele kayibuza ibindahalo fika phaya nayiphakani nekanyawo ithi bhayibhile kwababanisi ngevuselelo yokuya kwayesu emnqamlezweni ababemlandela ngoba babebaleka befuna ukuya kuye nabakhulayo kangekho namnye ohlala edlule ngokwazakuye wabethola umnqamlezo wakhe. Ay. Wabewuthola umnqamlezo wakhe uJesu wabewuthola vuselelo yakhe yokugqibela ehlabathini bheka emnqamlezweni afike emnqamlezweni ayivulile umlomo wakhe ethuleka ecwaka saba sameva phezu kwenhloko yakhe. Hayi babazalwane umthi uthwele wamnqamlezo yasindwa wamba kancane wapheguka ngamadolo avuke nawo injongo yakhe inzame yakhe yayifuna wena efuna mna nakwesi sizukulwane. Haleluya, haleluya. Oh my. Wafika uJesu phezulu emnqamlezweni wafika wabethelela wathula wathi cwaka. Almighty Jesus wabethelela ezandleni wabethelela ezinyaweni wabethelela uJesu thulethe cwaka valile umlomo wakhe. Bhabhile wanjengegusha esisidenge phambi kwabaxheli wavala umlomo wakhe ethulethe cwaka. Ithi bhayibhile yami wenza umbingeleli okanye umuntu okhutshiweyo ngababingeleli ukuza kwakhe wafika ephethe kanye iswedi yomkhondo efuna ukuqinisekisa into abawuhlatshiwe umhlabeni uJesu kanti akayazi ngeli xesha azomhlaba. Uvulela mna nawe ukuze siphume kwelo nxeba sizifihle kwelo nxeba sihlangule lelo nxeba ngoba uba lingavulekanga akho abantu balapha kule ndawo yaseNgqeleni abazohlanguleka okanye abantu base-South Africa abazohlanguleka. Langena iNgqele ephakweni aphuma igazi kunye namanzi. Haleluya, yagcwala imifula igazi likaYesu abaleka amanzi negazi likaYesu layongena elwandle. Yile nto nabaselwandle sibakhwaza sithi mababuye ngoba likhona igazi likaJesu. Bhayibhile emvekoko bagqiba ukuba bamhlabile uJesu ingxaki akazange afe. Ingxaki akazange afe. Wathatha izwi lakhe elinguye elithi ezandleni zakho ndiyawunikela umoya wami. Wathi waphuma umfimfumo wafa ngokuthanda kwakhe waphuma ngokuthanda kwakhe. Akazange afe ngenxele akazange nokufe ngokuthanda kwabantu ngoba abantu bawugqilile umsebenzi ebebewenza nalowo wayethunyiwe ukuba makayowuchophela aqiniseke abuye azowubikela ababingeleli okokubana nyani okumkani ukuba nyani ufike uYesu. Wathi impendulo yakhe xa yafika kwaPilato abebemthumile wafika sesithi nyani ingunyana kaThixo. Akabuye ne-results ebebecinga bazobuya nazo bathi ufile yena usobuya nempendulo ethu nyani ibingunyana kaThixo. Bantu balapha emxatule ekanye eNgqeleni kunyana kaThixo ophilileyo. Sishumayela yena uYesu usuka lakhe likuye. Bhayibhile lithi wabuya wavuka ngosuku lesithathu wabonakala ngophilileyo wama phakathi kwabantu engophilileyo. Ingakula umzimba
ngophilileyo. Wathi nje ngophilileyo. Wavuka. Akekho umuntu wavuka ehlabathini. Sele ingcwatshiwe. Sazi Yesu. Kuyayedwa. Ngoba bakhe liyenti namhlanje. Uvukile. Ngoba wena wavuka. Babili lo ungakholwa usalafika. Vuka. Waze uThixo. Waphakamisa. Wamnika igama engaphezulu kamagama. Amagama. Awaziwa abantu abaziwa ehlabathini. Amagama. Wabantu awaziwayo ehlabathini. Alikho alaziwe ezulwini ngaphandle kwegama likaYesu. Elikatata uMandela alaziwe ezulwini. Elikabhophi Bhota alaziwe ezulwini. Elikakumkani wase-Amerika alaziwe ezulwini. Ngitsho nelikaThaka alaziwe ezulwini. Kwaziwa igama likaYesu. Zonke kumkani azaziwa ezulwini. Kwaziwa igama likaJesu. Lilolodwa. Uthi uphethwe kathatha inhlanganiso namajara. Uthi makwazeke abantu bakuwethu. Ubakho igama liphi esilinikwe ngaphansi kwezulu ngaphandle kwegama likaYesu esinalo ukusindiswa ngalo. Hayi babazalwane, naphansi kwamanzi langena igama likaYesu. Naphansi komhlaba eHadesi langena igama likaYesu. Nasesibhalabhaleni langena igama likaYesu. Nakule ngxaki unayo igama lalo ngxaki liyakhola egameni likaYesu. Khona lini imjiboni elinokumelana negama likaYesu. Kodwa yona nto iphukezwayo igazi likaYesu linamandla. Ingxaki bikuyo ukubophekile ungenamzimba namphaphile ulala ngenyembezi uvuka ngenyembezi. Namhlanje abanye sebefuna nokuzibulala. Sesandelwe ngabantu abafuna ukuzibulala ngenxa yoba babotshiwe. Namhlanje liphethe igazi likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngalo siyakhululeka. Ngalo siyakhululeka. Ngalo siyakhululeka. Oh Jesus. Tusikazi lona linamandla. Lona linamandla. Nithi igazi likaYesu lingaphezwa igazi lenkomo. Lingaphezwa igazi. Sikhaliwe inkomo ngenxa yempilo yami. Sikhaliwe igusha nebhokwe uzanyana nempilo yami. Khaliwe igusha nebhokwe nenkomo nazo nenkukhu kuzanyana nempilo yakho. Kodwa usasokola. Prove nali igazi. Prove nali igazi likaYesu. Tata nali igazi likaYesu. Tata nali igazi likaYesu. Tata nali igazi likaYesu. Ngoba mhlawumbe abanye sekuthiwa uyawuthi ulinge uvume ukufa bayakukhohlisa. Jonga kwayilanguage ithi vuma ukufa. Vuma ukufa. Ibhokisi. Kawuthi uvuma ukufa kuthiwa vuma ibhokisi uyogqathwa esihogweni. Uvuma ukufa umnikazi wokufa uSathane. uYesu ngumnikazi wokuphila. uYesu akasekunoma umoya wesholoko. Umoya wesholoko umoya kaSathana abambe ngabo abantu ukuze ngemini yokugqibela angangeni yedwa esihogweni. Ngoba abantu balapha eNgqeleni isihogo sikhona. Isihogo sikhona. Izulu likhona. That's why uSathana elahlekisa abantu bangamfuni uYesu. Abafuni uyongena yedwa esihogweni ngoba isihogo senzelwe uSathana yena yedwa not nabantu. Yawuthanda ke lo umzekelo. Sozawenza ndiqhubeka sithangaza. Singaba lapha eNgqeleni. Singaba lapha eNgqeleni. eNgqeleni. Phaya eTawu. Kunento pha ekuthiwa ijele. Ijele
eyakhiwayo iplasterwe ibe enhle ayindlu ka iplasterwe yadwa kujapendwa andithi bandle yake phaya ke ngoku ke ejele kuye kubanjwe umuntu omusayo ibamba othe omusayo namuntu nakwe eqhekeza ibhenki abanjwe ayofakwa phe ejele phakuye jonga angelela bese kunento ekuthiwa ngela xesha sasisakhula ndiyazi kweli xesha leni kwakuthiwa yintwala niyayazi lapha eNgqeleni intwala niyayazi ungasineki uzenza bhetele yonyana intwala uyayazi intwala ihlala esinqeni ihlala intwala so ke ngoku nami ndibanjiwe ndiqhekeze ibhenki njengoba ndibanjiwe ndiqhekeze ibhenki xa ndisemkhumbini intwala ilapha kume esinqeni intwala ihleli kumkha mani isityela mna mandikhweba intwala kangimoshi imoshi intwala kuba nomoshile ndim njengoba ndimemkhumbini ndigwetywa 10 years ejele intwala nayo iyojija i10 years phi kaloku ayisuka ngesinqeni sami ayithanga ndawugwetywa yasuka ivele yahamba nam nasoyothi usiva kuthiwa intwala zinintsha ejele zingene nabantu abagwetyiweyo nothi zona zigwetyiwe kange zigwetywe intwala ntenayo qha ngenxa yoba intwala azifuni ukusuka esinqeni salo mntu umoshileyo uYesu uzosisusa thina esinqeni sikaSathane ngoba thina sibambelele kwizinto ngoba abantu xa bengafuni umsuka esinqeni sikaSathane bathi le vangeli sisusa kwizinto zethu kanti ngalo lonke ixesha izozaba izinto zezasekhaya ezulwini apho basuka khona ezi zinto sibambelele kuzo zezikaSathane ngokuna uThixo uzawugweba uSathane amthatha amsemlilweni umuntu obambelela esinqeni sikaSathane isialama sizugwetywa kuzawugwetywa uSathane ntanayo naso sizawafethwa kumgwebo ngoba sihlala esinqeni sikaSathane xa ukholwa kwinkosi Yesu uyasuka esinqeni sikaSathane uhambelethu uSathane njengoba simapha simemezela ukuba abantu babakholwe kwinkosi Yesu igazi likaJesu linamandla lokubasusa esinqeni sikaSathane sifuna ngemini yokugqibela xa ehamba uSathane esisiwa esiwagweni ube wena usindile ubheke ekhaya ezulwini phakama emalini yakho. Thank you, Jesus. Uyafuna usuka namhlanje ufuna usuka namhlanje kuSathane uyafuna usuka namhlanje thatha isigqibo enhlizweni yakho Sathane ngathi unezinto ezinto yakhatha mntana sekhaya uyakhatha mama uyakhatha mfowethu nali igazi likaYesu linamandla nali igazi likaYesu linamandla lisusa umuntu ezulwini isono sibangela umuntu abambelele kuSathane simphinqa angafuni ukuhlukana noSathane uYesu ufika qoba umuntu esandleni sikaSathane abesele beginyiwe uSathane uyabakhapha ngenxa yamandla egazi lakhe namhlanje enhlizweni yakho Nkosi mandingafuni ufele ezulwini namhlanje Nkosi Yesu phakamisa ingalo zakho phakamisa ingalo zakho phakamisa ingalo zakho khawuleza uzeka phambili alitakhonlela indawo yokuthi sisibingelelo lesi. Thank you, Jesus. Susa lephathi yakho nazo situhlele kuso
ubeze ngaphambili abantu bakaNkulunkulu. Iphothi yakho nezitulo zakho zibeke ngapha ngenhla. Khawuleza isangaphambili. Khawuleza isangaphambili. Yes, Jesus. Khawuleza isangaphambili. Abazalwane bangabefundisi baphila abame ngapha ngaphambili. Phakamisa ingalo zakho. Nabi Yesu namhlanje. Thangani. Ibhayibhile kholwa wena wedwa uyawusindiswa nendlu yakho. Kholwa wena wedwa uyawusindiswa nendlu yakho. Uthi uPawulos komnye umgcima abantu tikholwa wena wedwa uyawusindiswa nendlu yakho. Igazi likaYesu liza kusindisa into yokuba wena thawakholwa. Liza kusindisa ungaye esiwogwini. Kodwa lizumsindisa ubhuti wakho kanye utata wakho kanye umama wakho. Lizawusindisa wena ungaye esiwogwini. Igazi likaYesu utata wakho uzawudla izinwe. Nomama wakho uzawudla izinwe okanye nosista wakho uzawudla izinto zentsikelelo yokukholwa kwakho egazini likaYesu. Kodwa intsikelelo yokuya ezulwini akazuyifumana ngaphandle koba akholwe yena. Phakamisa ingalo zakho. Thank you, Jesus. Namhlanje ndifuna senze lento senzele sizokwamkela uYesu. Siyafana sihlanjwe ngegazi likaJesu. Siqolelwe izwe umamkele nyani. Umamkele nyani ungaqhathisi. Ngamamkela nyani. Ngasola ngibona ndilapha ndizoshumayela. Ngasola ngibona ndilapha ndingekho endlini endihlala kuyo. Kungenxa yoba ndagqiba yokuba ndimamkele nyani uYesu ndingadlali noba ndandingazazi uba ndawuze ndishumayele ngelo xesha nasamkela uYesu. But ngenxa yoba ndeva izwi ngaqonda uba ndifuna ubheka esiwogwini. Andibambe uNkosi uYesu. Yandibambe uNkosi uYesu. Amandla egazi likaYesu abayintelezi empilweni yamanhlamba. Ayandibamba ukuthi ndingemkela imfindisweni. Kwakuna njengoba sizawamkela uYesu. Ugqiba kwethu kwamkela uYesu usawuthandaza. Kodwa xa sizawuthandaza ndifuna wena utatakho useJoburg uba undaweni endimazi. Ubhuti wakho useRhawutini okanye eCape Town ukuba undaweni endimazi. Sometimes nawe awumazi kodwa uYesu uyamazi. Ngoba uYesu akekho umuntu angamazi uba undaweni ehlabathini. Mhlawumbi imeko ezimahlelayo zimbi emsebenzini. Izinto ziyaphi kakuhle. Hayibo abanye bafuna imisebenzi. Iforms zabo noma besenza kwi-application. Hayibo zithathwa zijulwe ngaphandle ngoba zinemigqwaliso. Hayibo bazalwane abanye baduka. Abanye bayaphangela kodwa bayazi imali. Ndike ngathandazela kule ntende efulane leyimiswe ngumatsheni eGwadana. Ndike ndathandaza phaya ndisenza hayibo ndiyalazi igazi likaYesu linamandla. Ndinobungqina ndibunikwe ngomnye umama phaya eCape Town ngoba ndipha abendimthandazele phaya entendeni. Wajika xa efika phaya kume xa efika kum ndiseCape Town wathi matata umthandazo wawo intshumayelo yakho igazi endandilitshize phezu komyenam. Umyenam eyitya imali umalani naxa yopeya. Xa kuthiwa upeyile ngamanye amaxesha uzawulala esipotini. Imali akabuyi nayo.
ndathetha lento ndashumayela hayi bobazalwane ndashumayela ndikhumbula ngexesha ndithethayo lento ukuba ndibufumene ubungqina balento ndathi chiza igazi lakho akhala sekunokuqhela utya imali angayibuyi nayo uyanxila hayi bo igazi likaYesu liza kumbamba elele ebhedrini akhumbule uba unabantwana xa ephangela abantwana ekupheleni kwenyanga uzawuthumela imali izawuyeka uphume ezandleni haleluya iphelele esipotini ndithetha eNgqeleni lo mama lowo wathi tata umfundisi umyeni nam ndifike ekhona ethenge isihlangu ndiyabuza isihlangu uzawusenzani uthi ndizasinxiba enkonzweni tshini uthi hayi botheni wandibuza ndizasinxiba enkonzweni uthi ndaqala ndiyothuka endokokuqala ndithuswa into yoba iwages athi nantsi imali yonke ayibeka apha ngoba lo mama uloko ngalo lonke ixesha xa uzophela inyanga funeka zame zoba anyuka yogada umyeni wakhe